So guys, tumiyo hi tarare dede motivate otte? Jodi motivate oi thagode oi, tomatte ekkan hoda. Oringo loge songora pagol, se loge tumiyo pagol. Ei hodagan hi karone holung, tumi ekkena pore hobor peba, just video bo ekkena dojjo dhuri sei thago. Muiyo agedi babidung je Facebook-ot onek tenga, onek tenga income gora jai, maje 10,000 ho, 15,000 ho, 20,000 ho. Hintu mui jakkettun dhuri nahi Facebook start gocchong, Facebook videos upload gorana start gocchong ba mor monetization peyong, tar porettun dhuri mor bhabna chintagan ekdom change oi jeyegoi. Hittey change oi jeye? Karonan oyede hi? Earning an dene. Earning etto etto bej je ba mui hi ar hodung. Mane tumi bekkune hobor po je jena ei Facebook-ot video upload gore ba content banai, bekkune hobor po je earning or hi obosta. Specially jigun nahi nuo nuo content creator agor, tomar uddesye ekkan hoda homme je tumi hi amare dede babor nahi je maje 10,000 tenga, 15,000 tenga hamebong, amiyo ei Facebook-ot tenga loi iPhone lobong, laptop lobong ba nanakkan jinis lobong. Sikken jodi sopno degode oi, sopno degana bondo goro. Facebook-ot video banei banei tenga income goranar sopno no degibatte hongotte, karonan olode hi, je jagat nahi YouTube-ot 10,000 views-e 1-2 dollar pai, se jagat Facebook-ot 10,000 views-e 10 tenga do durer hoda, 2-3 tenga pai na no pai siyano sondeho age. Ei hodagan sunonar por ek dagi mone mone baboro bolse o, jar nahi per video 30-40 hajar, lakh lakh views ai, te nahi aro 10-5 tenga hoda hoide. Asole Facebook-ot earning an oi sikken, senotte jiyan truth siyan hongotte. Ar mui iben o hobor pang je ek dagi bicche no jadon obol, earning eto hom, eto views eto hom, bicche no jor do. Jodi bicche no jode oi, video bo se se song sebar hojoli tolo, mui tomare ekkan ekkan guri proof dim. Ecchettun dhuri prai 4-5 bojor agettun dhuri mui Facebook-ot content banana start gocchong. Sekkene muiyo babidung je Facebook-ot bej noi, ekbar guri jodi monetization pange oi, tengai tenga ebakke. Hintu mor monetization pade pade prai 2 bojor lagi jeyegoi. Ekkuno ek dagi mone mone baboro bolse o je monetization pade 2 bojor lagi jeyegoi. Amor do mui 2 maje monetization peyong. Ai te hikken hoda hoi, tar bile 2 bojor lagi jeyegoi. Mui tomare ekkan hoda hoi dong je sekkene monetization pana loi ekkuno monetization pana din ret bej kom age. Ecchettun dhuri prai 1-2 bojor age Facebook-ot monetization pana onek bor bepar elo. Bortomane Facebook-ot ikko nuo nuo earning source ecche, seran na pachan earning source age, tumi story-ttuno earning guri paro. Hintu sekkene hono story-ttuno earning no elo, just video reels-ottun earning elode. Ekkuno do photo-ttuno earning guri pare. Sekkene Facebook-ot monetization pana onek fatafati bepar elo. Karon sekkene Facebook-ot monetization pade gele tor tolendi 5,000 followers lagibo, plus se loge tor 6 lakh minute watching time complete gora poribo, siyano 2 majo bidire. Ar ikkuno dega jatte je 2 mas song jodi continuously video upload guri parocche oi, loge loge tui content monetization an pei jebegoi. So guys, jai hok, siyani bad do, siyani ole hocche bajene lab nei. Salen je mo earning an mui tomare degang, mor laptop anot mui tomare dashboard an huline degang, mor hikken earning oi, tumi idea guri pariba, thik age, je jigun jigun nahi beginners, hi hoide tumi babor je Facebook-ot hi hoide video banei banei earning guribong, te taratte specially taratte ei video bo aide, te video bo ekka share o guri do, te je sane se. So guys, tumi sei paror ibe ole mo page-o ai, iyot ole 24,000 plus followers agon. Te mui tomare iyot hi hoide bej hoda no parinei mui tomare direct dashboard-anot degangoi. Dashboard-anot tumi so iyot je mor approximate earning-an so tumi etto hom, mane etto views jai je hom. 2 dollar 80 cents moto agonne ai, prai 3 dollar haja ecche. Te mui tomare ekko direct hi nang hoide mor per video-t hukkun earning on mui tomare siyan degangoi ekka. Tumi just video bot somar obodi thago. Ar jodi ei page-ot nuo oi thago de oi, please ekko like, ekko follow ar ekko share guri hamakkai jeyo. Ei so, igun ole, ibe ole story, ibeyo story dung. Ar ecche igun degene lab nei. Ar mui tomare ei ibe ole, igun vlogs aai de. Ei ibeyo vlogs, ibe ole hi hoide benne upload donge, iyot ole 0.20 cents oyonne. Prai hi hoide 18-20 tenga moton ai, mane 0.20 cents or Indian currency ole 18-20 tenga sekken obode mor andaje ai. Te iyot ole ibeyo prai 1 lakh views, 1 lakh views do jeyegoi parapang ibe. Ibe ole 0.45 cents, ibe hodok obo, 0.45 ole 40 tenga moto obode. Hi hoide Indian currency ba aro hom oi pare, tumi seyo Google-ot jeinei sei pariba. Ar iyot so tumi ibeyo hi hoide vlogs oi, iyodo 50K moto hi hoide views jeyonnoi, tumi so na 50K views jodi mor YouTube-ot jeda kecche hukkun hukkun tengar malik olungun mui. Mane almost do balukkun tenga pelungun, iyot so na tumi 0.50 bana. Eto dukko lage re bhai, ei views-un jodi mui Facebook-ot pedong mone mone, ei sorry, YouTube-ot pedong mone mone honge ai. Ei so eto hom mane views. Betara mono duk lage goi, senotte honge. Hi hoide, tumi jodi Facebook-ot ba content banebar babi sinde ejo de oi, ekka babi bubai eccho. Iyot do bana 30 days-or degongotte mui. Esarao arokko page age, arokko page oyede, ei je Rohit Stories guri, Rohit Story guri. Te iyodo sei paror tumi, same obosta, same, bekkunot same obosta. Iyodo hi nang hoide, earning an 1.16, hi hoide, cents. Ar iben ei approximate earning an homanar pijoneyo karon age, karon mui moddedi bolte ek di mas song mane ekka busy erung ni, that's why mui vlogs tlogs bagera no banang, senotte iben homi jeyegoi. Hoito bari pare mui prai ek saptattun duri aro nuo guri start gocchonge ai. Nuo guri start gocchonge bolte vlogs upload dena start gocchonge ai. Senotte iben homi jeyegoi. Iyodo ekdom hom, hi same condition. Ubot jekken olo same condition, ei so 0.20, 0.01, 0.45, 0.29, 0.31 cents, sekken oi. Earning or ei obosta. Ini dele ei video banebar mone hoi, tumi nije comment gurinei janeyo de. Jigun nahi beginners, tarar uddesho guri hodagan hongotte je, tumi jodi babode oi Facebook-ot video banei banei tenga income guribong, salen siyan tomar totally bhul dharona. Jodi tumi tenga hamebar uddesho guri video banei thagode oi, salen tumi YouTube-o start goro. I know je YouTube-ot video upload dile first first views no ejon, onek hom views ejon, demotivate o jai, plus onek hosto YouTube gotte. Ekkan hoda monot ragiyo, je jaganot nahi hosto bej, se jaganot oi tenga bej. Tumi more sona, moro YouTube-ot views no ejon, but mui still try gorongor. Ekdin na ekdin do success ong oi ong. Siya jagan noi ai, tumiyo singit try guri jo, honodin har no manno. Arekkan hoda, tomar jodi tenga poije no lagede oi, bana views ar tomar jodi nang hamebar sode oi, salen tumi Facebook-ot content banei pariba. Iyan ole mor personal opinion ar plus mor experience an tomare share gollongi ai. Jodi video bo ekkena ole informative lagede oi, please ekko like, ekko share ar ekko follow guri hamakkai jeyo.